Auntie, din ni French. Wala, 51 mo. Gaya yung lulot ka. 71. Ko na 51. Pero na, kanina. 71 na gaya. Alam mo, hotel pa nga takasta. Well, ha? Happy birthday. Oh, kantaan nyo. Kantaan nyo ka, no? Nagwalo pa yun na. Nagwalo pa yun na. Sige. Sige, gano'n. Kantaan ko na. Ay, sige nila. Ayan, ano? Sige. Sige na lang. Gamit naman siya. At gamit yung EL. Happy birthday to you. Duwala ko na sa mga Kantahin at ako na nakarudi. Rolwan na. Tapos ka din, nagkaroon. Ha? Nagawin lang yun. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Piniingat ka na lang. Bulang-bulang pa. Daming buyulit. At saka peg. Ay, ako, dahil yan ang wedding din. Ano pa kaya naman boy? Ikastam kita na. Hi Inang, happy birthday! Today is your special day. Sana mag-enjoy ka sa birthday mo ngayon. I wish you, lagi kang good health, ganon. I wish you a good health. Sana lagi kang malakas. Sana mas lalo ka pang i-bless ni God. And then, ingatan mo lagi yung sarili mo, alagaan mo yung kalusugan mo. And, ano pa ba? I miss you, Inang. Love na love ka namin. I love you. Happy birthday. Yun lang.